Sam mung Kuhkai hte Nampaka makau na Pankai mare kaw gasat gala byin ai majaw yak hkak hkrung nga ai mung mare masha ni hpe Kuhkai ramma ni kaw na malu masha hte arung arai ni sa du karum jaw ai lam na chye lu ai. Pankai mare masha 3000 jan a matu Kuhkai mare ramma ni hte Net Organization SKNN uhpung ni shang lawm nna karum madi shadaw ya nga ai lam na chye lu ai. Pankai mare makau kaw lai wa sai May shata 31 ya shani hta mung, gasat gala laja lana byin nna, mare kata de sanat kaba si hkrat bang ai lam ni mung nga ai re. Ya aten hta i sun hkau na de bungli galaw na matu mung, lam lapran kaw gasat gala bai byin wa na hpe mung hkrit tsang nga ai sha n-ga, shinggan de pru hkawm nna, kanbau bungli galaw lu galaw sha ai lam shagu hta mung yak hkak nga ma ai lam chye lu ai. Pankai mare kaw ya aten nta htinggaw 400 jan nga ai hta, mung masha marai 3000 jan shanu nga ai re. Lai wa sai 2019, 2020 ning kaw nna, COVID-19 ana zinli a majaw, shinggan de pru hkawm lam yak hkak nga ai sha n-ga, 2021 February 1 ya shani kaw nna, Myen hpyen gumshem ni, mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, mung shawa ni lam shagu hta yak hkak jam jau hkrum nga ai lam shi sawk amun tang madun da ai.